Ba. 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 Ku. Ku. Ha. Ke. Pangiwik. Pangiwik. Ke. Badiin. Ka. Badiin. Ke. Ko. Ku. Ka. Ke. Ki. Ku. Ka. Ke. Ki. Ko. O, sige. Ano ang titik? Anong titik to? Ano titik daw ito? Ko. Ako. Ako. O, eto. Ab. Bak. Ha. Abaka. O, ito. Patulis. Patulis. Ku. Ku. Next. Kub. Malaking buka. Kuba. O, patulis ulit. Ku. Next. Bilis. Ku. Pabilog. Bu. Kanina sa doon. Pabilog. Pabilog. Bu. Kubo. O, ito naman. Bu. Malaking buka. Ba. O, isa pa uli. Ba. Baba. O, ito. Yes. O, ito naman. Ku. Ka. Badiin. Bib. Be. Kabibe. Patulis. Buk. Ko. Buko. O, ito. Ab. Ba. Aba. Okay, mahusay. Sabihin nga. Ako muna bago kayo. Ako. You say ako. Ako. Sabihin mo na. Ako. Uli siya. Abaka. Abaka. Baka. Kuba. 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 Kubo. Baba. Baba. Kabibe. Kabibe. Buko. Aba. Okay, mahusay. O, mahusay kayo Bibigyan ko kayo ng inyong trophy. Mahusay. O, ngayon, picture na lang. O, tingnan dito lahat. Tingin na. Isa, dalawa, tatlo. Smile. Okay. Okay. O, mananalangin na si Ginang Joyce. Ayun na. Pikit natin ang ating mga mata.